إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pou sa kelke minit, frer an Islam, nou pou get enn tigit sa kestion de difikilte dan lavi enn mizilman. Difikilte dan lavi enn mizilman, kouma enn mizilman bizin interpret difikilte e problem ki li fer fas dan so lavi de toulezour. Dan nou lavi de toulezour, depi nou lev dormi ziska nou al dormi, nou lavi, frer an Islam, normalman, li pa touletan pozitif. Ena bann problem ki nou kapav gagne dan nou prop lakaz, nou madam, nou bann zanfan, nou bann travay, nou bann travayer, nou bann anplwaye, vwazin, vwazinn, fami, frer, ser, etsetera, maladi, problem dan biznes, lasante, enn kantite problem, lennmite, aksidan. Alor, enn kantite fason ki enn dimoun li sibir bann difikilte dan so lavi. Nou, antan ki mizilman, kouma nou, vedir, interpret sa bann problem? Toudabor, ena plizier hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione, e sirtou dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn problem ki dimoun fer fas. Dan Koran finn mansionn problem ki dimoun fer fas, ki bann krwayan fer fas, e osi dan hadis finn mansionn bann difikilte, bann problem ki bann mizilman fer fas. Alor, kifer li inportan sa, frer an Islam, pou ki nou kone, be, kouma nou azir e kouma nou pozisionn nou vizavi sa bann problem, parski ena bann erer grav ki dimoun fer kan ariv li bann problem oubien kan ariv so frer bann problem. Ena bann fason ki li konport li kan li sibir bann problem e osi kan so frer sibir bann problem. Par exanp, so biznes pa pe marse, li fer fayit. Li ena tandans, le mizilman, pou dir, "Be, enn tes depi Allah sa." Me kan so frer inn ariv enn problem, trouve pinision Allah pe desann lor li aster. Pou li tes, pou so frer pinision. Eski vreman tou sa ki ariv nou tes, tou problem ki ariv nou dan nou lavi? Enn dimoun gagn kanser, enn dimoun so lame pe pouri, tes mem. Oubien so biznes pa pe mars bien, tes mem. Oubien so fami, enn detournman extraordiner, dan haram net, tes mem. Sa dimoun ki ena problem ar li, sa dimoun la, li, mwa avek li pa an bon term. Linn fer aksidan, linn kraz so loto, so lame, so lipie inn kase. Pinision? Eski li neseserman koumsa? Me larealite, se sa mem ki bann mizilman, fason zot reazir. Nou ena tandans, kan nou trouv sitiasion, vedir bann problem dan lavi dimoun, nou ena tandans pou interpret sa dan enn fason negatif, sirtou si dimoun la mo pa kontan li. Oubien si dimoun la inn fer mwa kit ditor enn zour. Enn fwa, enn dimoun la ti bat mwa enn kalot, oubien ti fer tel problem ar mwa, oubien enn kokin mo later, ninport ki zafer, kouma ariv enn problem, mo dir, "Gete, Allah inn trap li aster." E deziem tandans, kouma nou finn fek dir, kan ariv mwa enn maler, mo dir, "Tes." Alor, sa se enn persepsion ki bizin korize, ki Allah finn mansionn dan Koran e dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki difikilte pa neseserman tes, pa neseserman pinision. Anfin, ena trwa form de difikilte. Trwa form de difikilte. Nimero 1, enn form de difikilte ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn enn dimoun ki apel li tes, wi. Enn parti bann difikilte apel li tes. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa lanabluwannakum بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Nou pou teste zot avek bann difikilte. بشيء من الخوف, lafreyer. ونقص من الأموال, diminision dan nou rises. والأنفس, nou lasante pou koumans gagn bate. والثمرات, vedir osi dan nou plantasion, dan nou biznes. Alor, Allah met bann difikilte an sign de tes. E sa, se enn de bann, vedir, fason ki difikilte vini. E dan lavi enn krwayan, obligatoirman, li sibir sa form de difikilte, tes. ولنبلونكم حتى نعلم, Allah subhanahu wa ta'ala teste nou pou ki li gete kisannla, vedir, وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الله الكاذبين. Pou li gete kisannla vreman, nou tou dir nou krwayan, nou tou dir nou krwar dan Allah, nou tou dir nou ena iman, nou tou dir ki nou bizin fer pran pasians. Allah, parfwa, li met nou dan tes pou gete vremem, eski nou veridik oubien eski nou manter. Allah subhanahu wa ta'ala, li teste nou pou evalie nou, eski nou sinser vizavi li oubien non. E sa form de difikilte, pena enn krwayan ki pou sape ar sa. Le premie krwayan ziska le dernie krwayan bizin pas par sa form de difikilte ki apel tes. E sa form de difikilte ki apel tes, depi profet ziska so dernie dimoun pli ba dan Lislam, li pou sibir sa form de difikilte ki tes. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, kan li donn sa form de difikilte, li pran an konsiderasion nivo iman de sa dimoun. Pena enn standard dan tes. Sa tes, sa difikilte ki apel tes la, li pa standard sa. Ki vedir pa tou dimoun li gagn mem grad. Ena dimoun li gagn tes la gro, ena li gagn li, vedir tipti. Ena so difikilte li enorm, ena so difikilte li mwins. Abe kifer Allah subhanahu wa ta'ala, kan li teste dimoun, ena li donn li boukou difikilte, ena li donn li mwins? Par rapor a grad sa dimoun, kategori sa dimoun, kara sa dimoun, valer sa dimoun. Se pou sa ki bann ki finn gagn pli boukou difikilte, bann tes dan form bann difikilte, se bann profet. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-anbiya ashaddu bala." Bann profet, zot gagn pli boukou tes. E zot bann tes pena konparezon avek nou tes. Zot bann tes enorm. Kifer? Parski dapre zot kategori. E parey kouma lekip foutbol, seval de kours, bann dimoun ki fer atletis. Alor, enn divizion A, enn divizion F, pa pou vinn la, pa pou vinn zwe dan kategori divizion A. Alor, so match, so nivo difikilte, li pou par rapor a, vedir so nivo. Abe koumsa mem dan iman. Allah li teste tou dimoun, me selman tes la li vinn par rapor a ou grad. Tank ou solid, ou bizin, vedir, ena enn tes ki pou apel li tes. Si mo kapav lev enn pwa normal, san fer zefor, mo lev 20 liv. Abe si donn mwa 19 liv, 20 liv, be li pa enn tes pou mwa sa. Parski normal pou mwa. Mo tes ki bizin, bizin donn mwa enn kiksoz ki plis ki sa ankor, donn mwa 25 liv. Lerla gete, donn mwa 30 liv. Me si enn dimoun li kapav lev zis 15 liv, Allah pa pou donn li 30 liv, pou donn li par rapor a kantite, 17 liv, 18 liv. Abe koumsa mem tes dan lavi enn krwayan. Savedir Allah li teste tou dimoun par bann difikilte, kouma nou finn tann sa verse Koran, dan nou lavi, dan nou larzan, dan nou fami, dan nou lasante, dan nou biznes, dapre kantite iman ki nou ena, tes la li vinn sa groser la. E lerla Allah li gete ki kantite, vedir nou pran pasians. Selwi ki reysi pran pasians, li fer viktwar, Allah, vedir, donn li enn grad pli lao ankor. Li ti dan divizion C, inn donn li enn tes ki apropriye avek so divizion, linn pase ladan. Lerla ki arive, li mont divizion B, li grandi, vedir li vinn plis, vedir siperyer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma bann profet, Ibrahim alayhis salam. Kantite tes inn gagne li. Ibrahim alayhis salam, li ek so madam, de vie dimoun ki toultan ti anvi enn zanfan, kouma tou dimoun ki marye, kontan ena enn zanfan. Me sa de dimoun la, misie madam, finn touzour rev enn zanfan ki zot pa'nn gagne, ziska ki inn ariv enn moman Kot zot fini kone, be, bon, nou bizin bliye sa aster, tro tar. Se dan sa moman ki Allah subhanahu wa ta'ala vini, vinn teste zot avek enn zanfan. Ibrahim alayhis salam finn ariv lao 80, so madam osi parey lao 70, petet. Alor, dan sa moman la, Allah teste zot avek enn zanfan, me selman pou met enn difikilte dan zot lavi. Donn zot enn zanfan, Ismail alayhis salam. Imazinn sa sok. Vedir ki, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe mansione dan soura Adh-Dhariyat, "Fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim." Letan bann anz finn donn bon nouvel Ibrahim alayhis salam, so madam pe ekoute, vie bol fam. Letan bann la dir, "Inna nubashshiruka bi ghulamin alim." Ki nou pe donn twa bon nouvel ki to pou gagn zanfan biento. Madam la onte, me selman sirpri e emerveye, laont lor li, vedir ki li fer fasakkat wajhaha, vedir li pran so lame, met dan so figir koumsa, se laont, me selman kontantman osi. Wa qalat, e li dir, ajuz, vie dimoun kouma mwa, kapav gagn zanfan? Nou atann enn bann bol fam 70 bann ane, 75, 80 an, pou gagn zanfan. Aqim, e plis inposib, se ki li infertil, li pa kapav gagn zanfan. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn kiksoz ki extraordiner dan zot lavi, me selman deryer la, se enn tes extraordiner. Ki'nn arive? Kan sa zanfan finn grandi, finn ariv enn laz, kot li finn vinn gayar, 8 an, 9 an, 10 an, 11 an, kot la, latasman avek sa bolom, vie dimoun. Imazine, setadir ki kan se latasman ena ant sa papa ki ti finn enn zanfan, pandan dezane, inn gagn sa zanfan, dernie ler, li pre pou mor, inn ariv so ler. Alor, ki kalite lamour, lamitie, latasman li ena ant sa papa ek sa zanfan? Me Allah subhanahu wa ta'ala, kouma sa tes inn vini? Enn tes ki, san okenn dout, zis profet ki kapav pas dan sa kalite tes. Allah subhanahu wa ta'ala, alor, ordonn Ibrahim alayhis salam pou koup likou so garson. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. O mo garson, mo finn trouv dan mo rev, an dot mo, Allah pe dir mwa, egorz twa. Papa la, li'nn gagn sa kouraz pou li kapav transmet sa avek so garson. Ti kapav kasiet, parski sitan li kontan sa garson. Li ti kapav ena santiman, vedir so santiman debord dan li, kouma mo fer mo garson, so leker fer mal, mo bizin al touy li. Me dir, e garson la osi parey, reponn. Vedir, kouma bizin reponn papa la, ya abati if'al ma tu'mar. O mo papa, fer saki Allah inn donn twa lord pou fer. Satajiduni inshaallahu minas sabirin. To pou trouv mwa, inshaallah, parmi bann ki ena pasians. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn teste li ziska dernie moman, dernie segonn. Ibrahim alayhis salam finn fini poz sa zanfan, so garson, ater, lor so vant. Falamma tallahu lil jabin. Pran kouto la, met anba so likou. Zis pou li ris li sa kouto. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qad saddaqta ar-ru'ya." To finn pas dan sa tes, sa rev ki finn ordonn twa la, to'nn pas dan tes la. Ibrahim finn vinn lexanp. Ibrahim se lexanp pou limanite dan lobeisans, laperseverans e lapasians. Samem akoz sa Ibrahim se le sinbol tawhid, sinbol dan lapasians, sinbol dan laperseverans, Ibrahim alayhis salam. Alor, Allah teste dimoun avek bann tes extraordiner. Allah finn teste bann lezot profet, Allah finn teste bann dimoun normal, e sa li pou kontigne, e Allah pou teste nou osi parey, dapre nou iman. Alor sa, se enn de bann form de difikilte ki nou gagne, nou tou, e sa difikilte la, li enn tes. Ena enn deziem difikilte. Ena enn deziem kategori difikilte ki Allah li donn bann dimoun dan zot lavi. Me isi Allah, lobzektif prinsipal, se pa teste dimoun la pou gete ki li fer. Me Allah li donn li sa bann difikilte parski Allah kontan li. Kouma sa, hein? Eski ena kontradiksion la? Allah kontan li, li donn li bann difikilte dan so lavi. Kifer? Allah donn li bann difikilte dan so lavi pou pirifie li de so bann pese. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yazalul bala بعبد في أهله وماله ونفسه حتى يلقى الله وليس له خطيئة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Sa se enn lot form de difikilte ki Allah li donn bann dimoun, non pa pou teste, pena nanye a fer avek tes, me Allah anvi pirifie li, ena pese li'nn fer. Kouma nou tou nou fer pese. Alor, sa bann pese la, ena trwa probabilite. Swa ki Allah, kan nou vinn devan li zour Qiyama, li dir, "Ok, mo'nn pardonn twa, ale." Swa ki Allah, li pran nou, li met nou dan dife pou enn zour, pou enn semenn, pou enn mwa, pou enn an, si nou pa'nn fer shirk, pou enn sertenn letan, apre li tir nou. Swa ki Allah, li fer nou pey li lor later. Allah, li fer nou pey pese la lor later. Li pirifie nou lor later. Donk, frer an Islam, deziem difikilte ki frap enn dimoun dan so lavi, le krwayan, se difikilte dan form pirifikasion, pou enn rezon pirifikasion plito. Ki vedir, sa difikilte ki pe tom lor li la, anfet, Allah pe pirifie li, biensir, si li konport li kouma bizin konport li, definitivman. Vedir ki enn dimoun, li ti pou al travay, so premie zour travay, vedir ki li koumans ale, li koumans malad, so lipie inn kase, et cetera. Pe gagn li bann problem, me kifer Allah pe donn sa bann difikilte la, Allah pe pirifie li de zour an zour. Tan ki sa bann difikilte la li fer fas, Allah pirifie li, kouma nou finn tann sa hadis, "La yazalul bala'u bi abdin", bann difikilte li pou kontign, vedir, li pou kontign ant lavi enn krwayan, dan so lavi, dan so fami, dan so larzan, ziska ki, kan ariv ler pou li mor, abe, so dosie inn prop. Tou so pese inn fini. Me kouma so pese inn fini? Par sa bann difikilte ki Allah finn donn li pou pirifie li de so bann pese. Donk, deziem difikilte ki frap enn dimoun, frer an Islam, se enn difikilte ki a pou bi, kom lobzektif, pirifikasion bann dimoun de zot bann pese ki zot fer. Ki vedir, frer an Islam, kan enn dimoun pe sibir bann problem, li kapav, probabilite nimero 1, enn tes. Deziem probabilite, li kapav enn pirifikasion. Nou pa dir pinision. Parski si Allah ti pou pini li, li fini so kont li. Pirifikasion. Donk, Allah donn li bann difikilte pou pirifie li de so bann pese ki li finn fer, e sa, se enn faver Allah, sa. Tou dimoun ti pou kontan si ti kone kan se faver Allah ladan, tou dimoun ti pou dir, "Allah, pini, pirifie mwa lor later mem. Donn mwa difikilte de zour an zour, toulezour donn mwa difikilte. Si sa difikilte la pou fer mwa, kan mo pe mor, mo dosie blan." Be enn vre krwayan, li ti pou rod sa mem li. Donk, deziem rezon ki fer difikilte frap enn dimoun dan so lavi, se pou pirifie sa dimoun. E ena enn trwaziem difikilte. Ena enn trwaziem difikilte ki frap enn dimoun. Sa difikilte ki frap enn dimoun, trwaziem probabilite, sa difikilte la, anfet, li enn pinision. Trwaziem difikilte, pinision. Donk, Allah, li pini bann dimoun par bann difikilte. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam mansionn sa dan bann hadis. Sourah Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir ki li donn bann pinision dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione, dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione, ki bann difikilte, bann pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir li ras ou trankilite. Allah subhanahu wa ta'ala, li dezonor ou, li pran ou loner. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer ou gagn lennmite partou. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer ou, vedir, toultan ou res pena nanye mem. Alor, difikilte dan form tes, difikilte dan form pirifikasion e difikilte dan form pinision. Allah subhanahu wa ta'ala, li pini dimoun par bann difikilte. Lakestion ki inportan aster, kan nou kone ena trwa form de difikilte, tes, pirifikasion e pinision. Enn kantite lexanp Allah finn mansione kouma Allah pini dimoun. Vedir, dan Koran, Allah pini dimoun, vedir, par donn li bann malad. Allah subhanahu wa ta'ala pini dimoun Inn mansionn dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala anglouti li dan later. Allah subhanahu wa ta'ala donn pinision par, vedir fer bann kalamite desann lor li. Enn kantite fason ki Allah finn mansionn kouma li pini dimoun dan Koran. Lakestion ki inportan, apre ki nou konpran sa trwa form de difikilte ki frap enn dimoun dan so lavi e ki frap lezot dimoun, kouma nou pou kone sa difikilte ki nou pe gagne la, ki ete sa? Tes sa, pirifikasion sa, pinision sa? Kouma nou pou konn sa, nou? Kan nou trouv nou vwazin pe gagn difikilte, kan nou trouv enn dimoun pe gagn difikilte, ki bizin vinn dan nou lespri? Eski pinision sa, tes sa, pirifikasion sa? Bizin enn reper. Alor, reper ki inportan, nimero 1, vizavi lezot dimoun, pli meyer konportman ki nou bizin ena, nou pa fer zizman dimoun an premie. Nou napa fer zizman dimoun an premie. Parski nou, Allah pa'nn amenn nou pou konn sekre ki nou pa trouve. Si sa dimoun la, li pe gagn bann difikilte. E ena trwa probabilite. Kifer nou dir, non, be Allah pe pini li? Kot nou pou konn sa, nou? Pa pou kone, nou. Parski enn kiksoz invizib, sa nou pa kone, nou. Alor, atitid ki enn mizilman bizin adopte vizavi bann difikilte ki bann dimoun fer fas, alor nou dir ki Allah, vedir, donn li lapasians e pardonn li. Ki Allah donn li lapasians e pardonn li pou so bann erer. E ki Allah, vedir, donn li, ogmant so darajat. Sa se enn dua, kan dimoun dan difikilte, nou fer dua pou li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone. Me si nou trouv dimoun la, li ti dan dezobeisans, dimoun la ti dan dezobeisans, nou trouv li pe koumans gagn difikilte. Probableman pinision, me pa neseserman osi. Kapav li fer tawba yer. Kapav li fer tawba avan yer. Kouma nou bizin konport nou vizavi li? Nou dir, be si nou trouv pinision, sa difikilte pe desann lor li, nou dir ki Allah pardonn li, ki Allah pardonn li, ki Allah pirifie li. Nou adopte enn pozision, vedir, dan enn fason, vedir, safe. Nou napa azarde pou met verdik lor dimoun kan bann difikilte pe frap lavi enn dimoun. Sa se meyer atitid vizavi ninport ki dimoun. Li dan dezobeisans, li pe sibir bann problem, nou dir ki Allah pardonn li. E ki Allah gagn pitie lor li. Si pinision sa, se ant li ek Allah sa. E fouti tes, yer li demann pardon, yer li fer tawba, nou pa pou kone, nou. Me pou nou aster, kan difikilte pe frap nou dan nou lavi, ki ete sa? Pirifikasion sa, tes sa, oubien pinision? Alor, ki mo bizin fer? Mo bizin retourn ver momem, al etidie mo lavi. Kifer mo pe gagn sa difikilte la la? Abe, semenn pase, mo ti zwe lekours. Mo'nn gagn 2000 roupi, mo'nn al aste 2000 roupi Kentucky, mo'nn amene pou mo manze, mwa, mo madam, zanfan. Apre enn semenn, madam pe gagn tel problem, zanfan pe gagn tel problem, tifi pe gagn tel problem lasante, malad, pe al kot dokter, 100, 500 roupi, 1000 roupi, finalman 10 000 roupi fini ale. Bizin al pran larzan prete, galoup par isi, galoup par laba, dan lanwit pa pe dormi, pe bizin kriye taxi. La, mo bizin poz mwa kestion, tes sa oubien ki pe arive? Mo bizin evalie mo lavi. Si mo'nn trouv mwa finn komet bann betiz pe vini mem, donk, probableman, pinision ki pe desann lor mwa. Probableman, parski mo pe koz pou mwa. Savedir, kan mo trouv difikilte pe frap mwa dan mo lavi, dan mo zanfan, dan mo fami, et cetera, mo bizin gete yer ki mo'nn fer, apre yer, avan yer, semenn pase, lemwa pase, lerla mo kapav, be, pena dout, pinision sa. Parski mo ti fer tel zafer, mo ti fer tel haram, mo'nn fer dimoun tel ditor, mo'nn met tas lor entel, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, vedir Allah pe trap mwa. Kifer li inportan pou nou konn sa? Parski ki pou ena apre la? Galoupe demann tawba, fer tawba. Mo bizin rektifie sa erer. Rann sa larzan kokin. Al demann pardon dimoun ki mo'nn koz manti lor li, dimoun ki mo'nn blam li, mo remet mwa an reg pou ki Allah avans sa pinision lor mwa. Probableman enn pinision. Kifer nou dir probableman enn pinision? Parski mo'nn gete ki mo'nn plante enn semenn la. Ki mo'nn plante? Mo'nn plant lintere, mo'nn plant larzan kokin, mo'nn plant linzistis. Alor ki mo pou rekolte? Ki mo pou rekolte? Kiksoz jannat, mo pou rekolte pinision. Alor mo bizin get mo lavi, ki mo'nn fer e ki pe ariv mwa. Vedir li bizin mars parey sa. Me si enn dimoun li trouv li, so lavi normal, so lavi normal, li pe fer so zefor, li pe fer so zefor pou viv kouma enn vre mizilman. Li pe amenn so lalit, me selman, malgre sa, so lavi difisil. So lavi difisil, li fer bizin fer boukou zefor, bizin travay mem, parfwa pa pe resi zwenn de bout, pe bizin fer overtime, pe bizin fer sa, pe bizin fer sa, latet enn tigit fatige. Alor, sa bann difikilte ki vinn dan li la, li bizin get so lavi. Si li pa trouv bann krim ki li finn fer, si li pa trouv dan so lavi bann gro, gro krim, sinon tou dimoun fer erer. Si li pa trouv bann gro, gro krim dan so lavi, probableman enn tes oubien enn pirifikasion. Probableman enn tes, oubien Allah pe anvi pirifie li. Li res touzour malad. Depi enn mwa, li res malad, li pe vini. Probableman enn pirifikasion sa. Oubien li gagn gro tes, li al travay, ou kone, apartir zordi pa vinn travay, be nou pa pou renouvle ou kontra, fini. Enn tes, kouma li dir tes avan? Li get so aksion, ki mo'nn fer yer, ki mo'nn fer semenn pase, ki mo'nn fer lemwa pase. Be alhamdulillah, mo pa trouv mwa inn komet okenn krim vizavi Allah, gro, gro krim, ni vizavi dimoun. Be Allah, si to pe teste mwa, donn mwa kouraz, lafors pou mo tini. O Allah, si to pe pirifie mwa pou bann pese, be o Allah, soulaz mwa. Vedir par rapor a amal ki ou finn fer. Par rapor a amal ki ou finn fer. Donk, frer an Islam, tes li vinn dan form pirifikasion, difikilte plito li vinn dan form pirifikasion, li vinn dan form tes, li vinn dan form pinision. Se nou ki bizin evalie li bien, nou napa konsol nou toultan, nou nek dir tes, tes, tes. E nou napa vinn move dan enn fason ki tou kiksoz ki ariv dimoun, pinision. Ziska mem bann dimoun ki ena konesans, Satan osi ena konesans. Shaitan le modi osi ena konesans. Me ena boukou dimoun ki koz dimoun osi modi par Allah. So frer inn gagn difikilte, li dir pinision Allah, Allah inn trap li. Be ki to gagn wahi twa? To gagn wahi? San dout to gagn wahi. Iblis, vedir papa de tou shaitan, Iblis, res ar twa, viv ar twa, inspir twa, soufle dan to zorey sa wahi. Pa depi Allah, antouka sa. Alor, fodre pa nou adopte sa move atitid kan nou trouv nou frer dan difikilte, nou dir pinision, oubien nou dir Allah pe trap li. E fodre pa nou adopte sa atitid exazere pozitif pou nou dir tou sa ki pe ariv mwa tes. Ala trwa pozision ki nou bizin kone, me evantielman, frer an Islam, dan ninport ki sitiasion ki nou pe gagn difikilte, lerla ena so bann lalwa ki vini. Si enn dimoun li pe trouv ki sa difikilte la se pinision sa, ki li bizin fer? Demann Allah tawba, sanz so lavi, amelior so lavi. Si li pe trouv tes de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, difikilte pe vini, tes de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin demann Allah lapasians. Li bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala soutenir li dan sa bann tes, parski ena gro kado pou gagne taler. Wa bashiris sabirin. Donn bonn nouvel bann ki ena pasians. O Allah, konsolid mwa dan sa tes, donn mwa kouraz, donn mwa lafors, fer mwa tini ferm. E answit, li kapav swiv konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donn sadaqa pou avans sa bann, vedir pou avans sa bann, vedir fer fasilite dan sa bann tes. Avans bann difikilte, li donn sadaqa kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Lerla ki li, vedir, li pou azir kouma enn vre mizilman dan, vedir, sirkonstans, dan levantialite ki bann tes pe vinn dan so lavi. Alor, frer an Islam, tes li imin, difikilte plito, li imin dan lavi enn dimoun, li natirel dan lavi enn dimoun. Tou imin bizin pas par difikilte. Li kapav enn tes, li kapav enn pirifikasion, li kapav enn pinision. Alor nou bizin vizilan. Se pou sa ki sa relizion, frer an Islam, li baz touzour lor lakonesans. Tou kiksoz konverz ver lakonesans. Mo bizin kone Mo pa zis azir e reazir. Mo ti krwar tes, eta gete pinision, pa kone pinision. Mo ti krwar pinision, eta gete pirifikasion, non. Kouma ou pou konn sa? Se aprann din, aprann lakonesans. Kone ki ou pe fer dan ou lavi. Sak aksion ki ou pe fer, halal oubien haram, bizin aprann. Eski sa aksion la, li provok Allah so koler oubien Allah so kontantman? Mo bizin aprann. Lerla mo pou kapav pran enn pozision ki bizin pran vizavi bann tes ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann difikilte plito ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy dan lavi enn dimoun. Alor, par sela, frer an Islam, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq e lagidans e lakonesans, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profite. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.